chwngno swngo, bo chwngno swngo ta, "Nwng phanai de, ang no rang riwano, nwng ang bai khaijakya khe ang omo joto area jotono sai rinai nini bagwi hamya rok atwi atwi, nono oro bara tongglak," hinwi sao ta bo, "Ang oro parani don si, oro MB Tila road number 5 ni don si," rok hinwi sao ta bo khe, "Phaiya nwng, ano simi phaldi, one night stand," atwi rok hinwi sao ta ano. Hwnkhe eko ani ri rok amo sao ta, "Tamo ri nwng aswk cheap kansa, ang bai baksa thudi waisa ang nono kanchwlwi rok dam dam pai riwano," rok ano twi hino ta. Puilano sana muchungo chini borokni kunu jaga safe kwrwi, joto jaga salbrum se khoroksa ya khoroksano sak nangya hanang pinang khwlaijago hwnwi mangse khwnai nugwi tongsio. Tini hor kuthuk jorano khoroknwi Tiprajwk romphrejakna naikha eba sak motok tongna logi sanjakha nokbara malik bai. Abono kuino khwnakha, i khoroknwi Tiprajwk Agartala bara tongwi pori tongmani, but tini hor 1ta kahai rogo khe belaino kolomo hwnwi nokni ongkhorwi phataro eba khe sat saka nokbar chanai tongmani. Phiya ba aphruno nok malikni bwsla chuak nwng phaiwi i Tiprajwk khoroknwini yak tei sak mihimwi kok sitra samang tomung sitra tongnani eba khe sak motok tongna logi sankha. Sudu amswk simiya, nono agini simi nugwi ang hamjaksugo, ang bai thuti chadi, rang bai ano nini sakno phaldi hinwi bar bar request khlai tongkha nok malikni bwsla Mintu Debbarma. Bini mung samano khwnawi norok uansuk tongkhana, uansa se wngna bla, uansa chehra se hinwi, abagwi chwng sanai chehra mwkhang hinkhai to uansa kahai kosomno. Phiyaba bini title hinkhai Mintu Debbarma, bahai khe eba tangwi hinmale bupha Monish Debbarma thwi thangkha, buma hinkhai wanjwi amo kahai ta, abagwi buphani title Debbarma rijak. Tei chehra hwnkhe bumano solkata. Norok hwnkhe joto saino mankhana, tabuk main kok le amo se, tini horo se i Tiprajwk khoroknwi nokbara malik bai kok hamya sawi romphrejana nai tongmani khwnakha. Phiyaba kubui kok le chini kwbangma Tiprasa agulio nokbara tongwi tongnai borok joto safe da tong eba amo kahai bising bisingo teibo da nokbara malik rok bai tongmung hamya khwlaijagwi sak mihimwi jatri pot khe khwlaijak tongkhana, belaino uanamasingcha hai da. Abagwi sana muchungo kaham hamya uansugwi nokbara tonglaidi tei nukhungni okra borok janija bwsano cherai jora saichung rok nokbara ta tonidi. Okra borok logi tongkheno kaham wngnai hinwi chwng uansugo. And kebo jodi aboni tongmung hamya khwlaijagwino tongo khe khorang tisana swrwngdi, chup khe ta tongdi. Atwi jora jeswk siring chup khe tongnai, amswkno sak nangya khwlaijamang tongnai. So chini dara baitol tei mwnai song, norok hinkhe nai naidi, i bwrwi khoroknwi tini hor kuthuk jorao bahai khe romphrejana naikha, bahai khe nokbara malikni bwsla bai hanang pinang khaijagwi tongkha. Joto full detail kaham khe saimandi. Amono karwibo norok teibo full detail saimana bagwi muchung tongkha khe India News 25 channel o habwi naidi, link description o rijak. And video no share khe rwlaidi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimana wngthung. Mwnai miya horo tam bo hai patimung patikha norokni je u nok porina hinwi norok uji nok bara phaima jaga tamorok khlaijak kha norok? Chwng miya to iko around 1 AM o ang bai ani dol chwng kwnwi khe iko room bisingo kolomo hinwi no chwng khe baireo thangkha do balcony o aswk tongma si, hwnkhe chini rent owner o bwsla phai do. Hwnkhe bo khe chuak nwngjak ta pura kephek, haiphano bo joto saimano, phaiwi no chwngno kok rok swngkha do, hwnkhe chwng kok sai khe tongkha ta, bo bai chwng waisa phano kok saya, hwnkhe bo chwng siri khe tongkha. Hwnkhe chini yak rok romo, kanchwlwi romo khe tongkha bo, hwnkhe chwng khe sakha, "Tei khe ta khaidi," hwnkhe. Hwnkhe bo chwngno swngo, bo chwngno swngo ta, "Nwng phanai de, ang no rang riwano, nwng ang bai khaijakya khe ang omo joto area jotono sai rinai nini bagwi hamya rok atwi atwi, nono oro bara tongglak," hinwi sao ta bo, "Ang oro parani don si, oro MB Tila road number 5 ni don si," rok hinwi sao ta bo khe. Hwnkhe mane o bara o norok oro tongmani bwswk bisi rok kakha? Ang aswk kaya kho, like 3 month wngkha, May ni simi phaimani. Hwnkhe agi rok bo da bo obo hai rok norokno khlai ba yasi yareng omo hai kok rok sitra, bukhuk sitra kok rok sa? Ehe, ang bono ba waisa bo nukya, nukma to nugo, bara tongma ba, haiphano kok rok sajakya ta. Hwnkhe tini no first time atwi wngmani. Hwnkhe aboni pore o tam tam rok hinwi saka bo nono? Hwnkhe bo ano sao, bo tribal bwrwi no hamjago hinwi omo twi rok sao ta. Hwnkhe bo ano sao, "Ang nono hamjago, nono puila oro nukphano simi no hamjakmani. Ang nwng bai tangwi agini simi malailiya, malai khe nwng bai kaijak khamung," atwi rok sao ta ano. Bole kaijakjak da? Bo kaijak, bini bwsa masa bwrwi tongo, class 3 de na bwswk 2 wng khwna. Bini bumung sai de man? Bumung le Mithi Debbarma wng khwna. Mithi Debbarma. Omo nongni omo jaga hwnkhe tabuk je norok bara tongmani? Hwnkhe MB Tila, road number 5, ground, eko ground o, ground big building green. Nirok khorok nwnwi no le bo samung khaya naila? Chwng kwnwi no no. Bono khe aswk khai thaya, ano se ani gana gana wng tongo ta. Nono yak rok ba tam tam rok nono wngbo khlai kha? Yak rok rom kha, hwnkhe kanchwlwi rom kha bini bo, bo miya inner chumjak de inner rok hai nai bo tamo omo hai rok wng ta, harassment khai ta. Hwnkhe nirok bo omo hai khaimani yak rok mane bahai khe nini nok gana gini rok mane sai mano? Hwnkhe nai do, omo hai khe bo khai phuru ang video khainani hinwi khaima si chini phone, bini bo phone segwi nakha, ani phone bo segwi nakha bo. Hwnkhe chwng chini yak bo romwi nakha bo, oro no chwngno aswk rwi tongo. Hwnkhe chwng bo kirijak ta, kiriwi chwng bo kunu khaimaliya, kolom twi bai kirima bai wngkha ta. Hwnkhe bo se bo chwngno sao ta kiri di, mungsa khaiya nwng, ano simi phal di, one night stand o tei rok hinwi sao ta ano. Hwnkhe eko ani ri rok amo sao ta, tamo ri nwng aswk cheap kansa, ang bai baksa thudi waisa ang nono kanchwlwi rok dam dam pai riwano rok ano tei hino ta. Hwnkhe ang bo sakha ta, ani bo babu kaisa job khai tongo, ang atwi rok nangya, atwi rok ta sadi ano, ang nini rent o porina se phaio, atwi tong khainani phaiya. Ang ani parents ni bai rang chai tongmani hinwi sakha ta, hwnkhe bo haino teibo hamya wng rw, hamya rw bini lwi rok romo, hwnkhe atwi rok khe chwngno sao ta, nono. Bo sak sak no romwi phunugo ta? Bo lwi rok romo, hai hai khe rok khaibo, bo bo tongo, ang bo tongo, hwnkhe chini bwskango no bo lwi rok romo, mane lwi simi no rom romwi tongo ta, hwnkhe chwngno sao, nono nwk khe ani lwi bachao, atwi rok bo sai tongo ta. Age bo de hai wngna miya phuru simi de hai? Ehe, ang age bo bai waisa bo kok sajakya, miya no first time atwi. Norok je obo hai khlaijak tong phuru o khe bahai khe kubuni borok rok sai mankha bo bahai? Iko chwng bo apha chwngno to yak romwi tongkha hwnkhe ang sakha, chwng sakha ta kisa yak korga di yak sasuk khainai sakha to hwnkhe bo chwngno yak kisa hai khe khaikha ta, hwnkhe ang bo bini yak no hai khe romwi ang yang ani doka phiyokjak ta. Hwnkhe chwng yang twi no kharwi phaikha, hwnkhe kharwi phaima joto rwphri kha aro ani door ni jora rwphrijak do, rwphriwi hai phano ang bere nakha ta, hwnkhe yang window digi joto nok khaisukha bo ani door o nok khaikha, hai phano chwng phiyok ya, hwnkhe ang next room o khe ani dara tongo, hwnkhe ang bo ani dara ni room o no thangwi kiri kha ta, kiriwi bono joto kok rok sakha, hwnkhe bo bo bini dara no ang call khai di sakha, hwnkhe bo bo bini dara no call khaikha, hwnkhe call khai joto borok joto ekloge wnglaiwi kok salaikha ta, hwnkhe malik bo phaikha, o bini buma bo phaikha, tei rok kha ta. Hwnkhe ang eko chwng miya tei khe walai tongphuru, ang bono sao do, ang nini ama no amtwi khe sa rinai nwng atwi khe harassment rok khaimani hinwi sakha do. Hwnkhe bo sao. O nophang malikni bwsla se bo? Bwsla se. Hwnkhe bo ano sao, nwng atwi rok sanani sikang nwng uansuk di, nwng saichung se bwrwi borok tongo, nini ama exam paikhe thangnai hinwi ano atwi khe blackmail rok khai tongo ta bo. Hwnkhe ang bo kiriwi kunu khaimaliya, hwnkhe ang bo siring kheno tongkha, hwnkhe last o khe ang bo kirimani bagwi bo, bo bo teibo gana phairwk phairwk, hwnkhe chwng bo kiri kiri rwk, hwnkhe chwng bo kharwi no room o phai paikha miya, hwnkhe chwng dara no sai kha ta. Tei twma twma rok threat rok borok norokno? Tei to mane like just sex rokni bagwi no sao, means like atwi khe sao ta, hwnkhe ang bono sakha nwng le ani babu hai se kaisa hinwi sakha ta, ani babuni hai age hinwi sakha ta mo se. Omo hai rogo kunu kotor chikon kwrwi, nwng bo kaisa bwrwi, ang bo kaisa chwla, sexual connection wng bo hinwi sao ta bo atwi rok khe. Hwnkhe atwi rok samani chaya ta, chwng le kaisa bwrwi borok, Tiprasa, atwi mang daily khai khaijago. Hwnkhe norok je tabuk norok hai sak chalai kwbangma obo hai doli gwnangwi yakheba Rajakhor, Agartala yakheba kubuni sohor rogo bo bai khe porinai rok tongo. Oborok le bwswk jora safety wngna norok bo bahai kok rok kwchana muchung nokni sak chalai rwng swrwngnai rokno? Naidi, chwng le Agartala tangwi phai, chwng tangwi, chwng le porna se phaibo, atwi tongmung hamya khainani bagwi ya. Chwng chini rang bai no chai tongo, chini babu rang ni bai chai tongo. Hai phano borok bo like atwi rok khe wngnani mane chaya ta, chwng bo borok no kaisa trust khaiwi no rent tongo, hwnkhe borok sa atwi wngo khe chwng bo mo le kunu khai maya ta. Hwnkhe omo khaimani yagulo rok malik no, malik ni bwsala ni bagwi, bwsala je norokno bo bahai khai phaima yagulo boni buma phano sama yagulo malik rok khe twma sa? Malik tam sate, Chwngbo oro teibo borok norokni sikang tong tongwi thangkha, borok kunu phano khaijakya, tike norok se first time atwi wngo rok hinwi sao ta chwngno, means like chwng se hamya khaima hai wngkha ta. Hwnkhe atwi rok sao ta bo, mane chwngno chaya kwlai kha, atwi rok khe sai tongo ta, waisa phano wngya kho, first time wngo rok hinwi sao ta. Nono phaiphuru simi de bo mokol chaya rok bai nai ba ono ba bo atwi behavior. Phano sao ta, nono mane Hindi bai sao ta. Like, amtwi sao ta, "जब तुम पहले यहाँ पे rent shift किया था, मैं तब तुमको देखता था, मगर फिर भी मेरे को नहीं मालूम था तुम कौन सा रूम में रहते थे," ऐसा amtwi rok sao ta, naisik rok ano amtwi sao ta, hamjago rok hinwi sao ta. Hwnkhe nirok khe miya o tung plamani bangwi mane phataro tongmani. Iko like around 1 AM se chwng age bo tongo, waisa phano atwi wngya kho, chwng terrace o bo thango, waisa phano wngya kho, miya se first time atwi wngo ta. Mane chok nung phai de hai wng phai na normal nung? Ihi bo miya chok kiphik si, mane bo joto sai mano do, chok kiphik bo joto sai mano bo. Just mane tabuk khe chok kiphik hinwi wngjak tongkha ta, bo joto sai mano si bo, chok nung phano. Age bo nungo, age rok le atwi khe wngya hai kho do. First time atwi wngkha ta. Hingke je chuak nungwi se bo jodi obo hai khe samung sitra khlai mano, hingke chuak nungmani yagulo to jotono kha sio. Bo je kha siwi tongo. Hingke chuak nungwi tini obo hai hamya samung khai simani yagulo jodi ang chuak nungjak hinwi sakha khe norok obo bobo hai rok ma tong? Ehe, bo chuak nung phano tamo, bo chuak nung phano bo joto saima bwle, chwng le kaisa bwrwi borok, chwng le chini bo kaisa mo tongo, hingke chwng bo lachima swngsa bwle joto se saima thangkha oro joto se, hingke chwng bo lachigo ta atwi rok khe, hingke bo chuak kephe pho wngthung, kephe ya phung thung, chwng le chwrai se kaisa.